Di negeri api yang menjilat langit Pancala, sayembara digelar seperti takdir yang ditulis dengan bara. Genderang dipukul pelan, angin menahan napas. Di tengah balairung berdiri seorang perempuan dengan sorot mata setajam. Ujung panah, Drupadi, lahir dari nyala, dibesarkan oleh dendam ayahnya, dipahat oleh nubuat yang tak pernah ia minta. Para ksatria datang membawa nama besar, membawa ambisi yang berkilat seperti pedang baru diasah. Namun yang ditunggu bukan hanya tangan terkuat, melainkan jiwa yang tak retak oleh angku. Di sudut balairung, 5 Brahmana berdiri sederhana, menyembunyikan matahari di balik kain lusuh. Salah satunya memandang Drupadi seperti membaca doa yang tertulis di udara. Panah dilepaskan, cakra berputar, bayangan ikan di atas berkilau seperti rahasia langit. Dan ketika tali busur bergetar, takdir pun bergetar bersamanya. Ia menang. Malam itu, ketika kelima Brahmana kembali ke gubuk sederhana dan berkata pada ibunya bahwa mereka membawa sedekah yang indah, kata-kata terucap, seperti petir yang tak bisa ditarik kembali. Sedekah itu adalah satu nama yang akan menjadi teman hidup Drupadi selamanya. Dan di antara kelima Pandawa, ada satu yang diamnya seperti telaga tak beriak, Puntadewa. Ia tak paling tampan, tak paling perkasa. Namun dari matanya hukum semesta seperti mengalir tanpa suara. Dialah sulung, penyangga langit keluarga yang retak. Dialah yang memenangkan hati Drupadi. Drupadi tak tahu, tapi ia menetiskan air mata. Air mata kesunyian yang hinggap dalam jiwanya, di mana rasa haru berbaur dengan gembira dalam dadanya. Drupadi memandangnya dengan perasaan yang tak ia beri nama. Cinta mereka bukan kilat yang menyambar hutan. Ia adalah embun yang turun tanpa bunyi, meresap ke akar-akar yang sabar. Di istana Amarta yang dibangun dari harapan dan kerja keras, mereka berjalan berdampingan seperti 2 garis yang tak pernah berpotongan, namun tak pernah pula menjauh. Puntadewa mencintainya dengan cara yang tak banyak orang mengerti, dengan jarak, dengan hormat, dengan keheningan yang nyaris menyakitkan. Ia memuja kebenaran lebih dari dirinya sendiri, dan justru itulah yang membuat Drupadi sering merasa menjadi nomor 2 setelah Dharma. Malam-malam di istana terasa panjang. Drupadi duduk di beranda, rambutnya tergerai seperti sungai gelap. Ia tahu ia dicintai, namun ia juga tahu ia dibagi. Cinta Puntadewa adalah samudra yang luas, tetapi samudra itu tak pernah sepenuhnya miliknya. Lalu datanglah undangan itu, selembar takdir berlapis emas dari Hastina. Aula perjudian berkilau seperti jebakan. Dadu-dadu berjatuhan seperti hujan batu dari langit yang murka. Puntadewa duduk tegak, wajahnya setenang patung dewa, tetapi di dalam dadanya badai mengamuk tanpa suara. Satu demi satu ia mempertaruhkan segalanya. Kerajaan saudara, dirinya sendiri, dan bahkan Drupadi. Namanya meluncur di antara denting dadu seperti burung yang ditembak di udara. Waktu berhenti, nafas dunia tercekik. Di balairung itu, ketika kehormatan diinjak dan tawa mengiris lebih tajam dari pedang, Drupadi berdiri sendirian di tengah lautan lelaki. Ia bertanya, suaranya seperti api yang tak mau padam. Apakah seorang suami yang telah kehilangan dirinya masih berhak mempertaruhkan istrinya? Tak ada jawaban, hanya sunyi yang memekakkan. Dan di antara sunyi itu, cinta mereka retak, bukan hancur, tetapi retak seperti kaca yang tetap memantulkan cahaya, meski garis-garis patah tak bisa disembunyikan. Pengasingan menjadi padang panjang yang mereka tempuh bersama. Hutan-hutan menyimpan rahasia, malam-malam menggantungkan bintang seperti doa yang belum terkabul. Puntadewa berjalan di depan, membawa penyesalan seperti bayang-bayang yang tak pernah lepas dari tumitnya. Drupadi tak pernah menagih cinta dengan kata-kata, namun setiap langkahnya adalah pengingat bahwa lukanya belum kering. Kadang, di tepi api unggun, mereka duduk berdua. Angin memainkan ujung selendangnya. Puntadewa berkata pelan tentang dharma, tentang kewajiban, tentang jalan yang harus ditempuh meski berdarah. Drupadi mendengarkan. Matanya seperti malam tanpa bulan. Ia mencintai lelaki itu. Namun ia juga belajar bahwa mencintai Puntadewa berarti berbagi dengan hukum yang lebih tua dari rasa. Tahun-tahun berlalu seperti daun gugur yang tak terhitung. Ketika perang Bharatayuda akhirnya meletus, langit Kurusetra merah seperti luka yang dibuka paksa. Puntadewa memimpin bukan dengan amarah, melainkan dengan beban. Setiap anak panah yang terlepas seperti pertanyaan yang tak pernah selesai. Di antara gemuruh kereta dan jerit yang mengguncang bumi, Drupadi menunggu. Ia menunggu bukan hanya kemenangan tetapi penebusan. Ia ingin melihat lelaki yang mencintai kebenaran itu berdamai dengan dirinya sendiri. Dan ketika perang usai, kemenangan terasa seperti mahkota berduri. Hastina jatuh.
Namun yang jatuh bersama debu adalah masa muda, persahabatan, dan mimpi-mimpi yang tak pernah sempat tumbuh. Puntadewa dinobatkan menjadi raja. Ia duduk di singgasana dengan wajah yang tak lagi muda. Di sampingnya, Drupadi berdiri seperti nyala yang kini lebih tenang. Bukan lagi api yang melahap, melainkan bara yang menghangatkan. Cinta mereka tak pernah menjadi puisi yang riuh. Ia adalah kitab panjang yang ditulis dengan pengorbanan, dengan air mata yang tak diumbar, dengan diam yang lebih berat dari teriakan. Di usia senja, ketika mereka meninggalkan istana menuju perjalanan terakhir ke puncak Mahameru, langkah mereka tak lagi dibebani ambisi. Satu persatu saudara-saudara gugur di jalan sunyi itu. Drupadi terjatuh lebih dulu. Hujan menyentuh wajahnya seperti ciuman yang dingin. Ia menatap langit terakhir kali. Di kejauhan, Puntadewa terus melangkah. Bukan karena tak cinta, tetapi karena ia telah menyerahkan seluruh dirinya pada hukum yang ia yakini. Cinta mereka berakhir bukan dengan pelukan, melainkan dengan jarak yang tak bisa dijembatani. Namun justru di sanalah ia menjadi abadi. Karena cinta Drupadi dan Puntadewa bukan tentang memiliki. Ia tentang bertahan di tengah retak, tentang setia meski hati diuji berkali-kali, tentang berjalan bersama meski arah tak selalu sama. Dan di antara abu peperangan dan salju pegunungan, kisah mereka berbisik pelan bahwa cinta terbesar kadang bukan yang paling keras bersuara, melainkan yang tetap tinggal meski dunia telah runtuh berkali-kali.